Tuni hun ah Vahui TV Friday Night Show mu kit thei dingin i um tâk ziak un, Pathian kiang in kipâk thu i va gen a. Tuni hun ah i la holimpi ding uh leh, la i la ngaithâkna ding uh tuni hun ah special guest i nei uh hile, nungâk Lamngai Rose, Vahui TV solo competition ah winner a la la kha ahi. Tuni hun ah hin ama pat in holimnate leh la ngaithâknate haw la nei ding i hi ua. Chun, a masapen in ama a pat ah introduction, self introduction hung nei intin chun a lawipa tawh hung introduce pek leh, tu'hin ama'n hung nei mai inla maw. Ka min ahileh Lamngai Rose ahi, tu leh tun Salem Veng in ka um u. Unau pali ka nei a, chun ka nu leh ka pa tawh pagup ka hiu a. Qualification chu class 12 ka sim lai tak ahi, kum 19 ka hi. Chun tuni guitarist ka hung pui hi ahileh ka lawipa George ahi, ama hi Hmar Veng ah um ahi. Aw, kipâk um a. Tuni hun ah hin nang a pat ah la haw la ngaitha ding i hi ua. Tuni hin la bangzat vel sa dingin la hung kisingsa e Rose? La panga. La panga maw? Ahinla, ahin, tu'hin a bang hileh la khat ngaithâkna a la nei masapen i tiu in maw. La masapen ding ah bang la kua'n a phuak sa ding la hem ti chu ei va genpiak inla, la hung sa pek mai inla. A masa ka sak ding hi ahileh Sengul Ngai a kiti maw, originally performed by U Kennedy Vaiphei ahi. Chun a phuaktu hi Pausong ahi, ama hi Paitete ahi, zia la hi Paite pat Vaiphei a hung kitranslate ahi maw, zia chu hung sa ding ka hi. La siang lai tua ka hung leng a, lungsiat thim thu ka hung lelte, tongkam thiam ai tin sâng kin nung ai. Laitual nga bang la lenna'n, zaleng dangte'n hung thuam a le, nangma hung ngai liang thei kei ding aw. Tual hung kum inla aw ngai, ka lungsiat ahi, ei sâng piak mai ta'n, ka tongnau bang ei sâng in aw, lungtuak sul bang hei khawm dingin, lung ei sit lo in, ka sengul ngai aw, lungtuak sul bang hei khawm den ding, ka tongnau bang ei sâng in, huiva bang in leng hit in, sul bang hei khawm ding. Zalmang inla hung lang in, khanglo in ka hun hawl sek, mai mi sing maw in ka hung gel zing e. Taikhua vâk chan ka hun hawl, sun tin hi lunglenna'n ka mang, nêmtu ding ka vai zia lai a, ei sâng piak mai ta'n ka lungsiatna, lungtuak tui bang gawm ding, ka sengul ngai aw. Lungtuak tui bang luang khawm dingin, lungtuak tui bang ei sit lo in, ka sengul ngai aw. Lungtuak tui bang luang khawm den ding, ka tongnau bang ei sâng in, huiva bang in leng hit in, sul bang hei khawm ding. Ei sâng piak mai tan, ka tongnau bang ei sâng in aw, lungtuak tui bang hei khawm dingin, lung ei sit lo in, ka sen gual ngei aw, lungtuak tui bang luang khawm den ding, ka tongnau bang ei sâng in. Huiva bang in leng hitin, sawl bang hei khawm ding. Kipak um a, ngainuam um khop ma ma. Rose, nang hi la la hung sak pat dan neucha lei va gen piak thei diam? Ka neu lai pat a hin la lunglut mi ka hi mawngmawng a maw. Ka neu lai pat hi mai ing ka la ka hung sak pat dan chu maw. Ahile kua a hem la la sakna hung support tu, la la hung sak a pat a? La sak ei support chu a tam u, ka lawite le support u chun, nu leh pa'n le support u chun, ka kipâk ma ma maw ei supportna chung u hin. Kipâk um a, nu leh pa chuleh lawi pha la nei a maw, hung support thei u chun. Ahileh singer la role model la ngaisâng pen, la ngaisâng mi a um kha e? Bang gual? Western lam le um a chun ei local a hin le um a maw. Western a chun chu Ariana Grande ka ngaisâng a, chun local ahi Kennedy Vaiphei ngaisâng hi. Kipak um a, la mi ngaisângte haw le la vak gen a, chun thanop a um a maw. Minthang ma mate haw la ngaisâng a. Chun, ahileh, nang hin maw, la sak hi la passion mawngmawng a hem ahilo ahileh just part time a maw? I mean, part time mai a la sak ahi em? La sak hi a kilunglut ziak ahin, a kisa sek a maw. Chu passion chet in le chu ahi thei pua, like part time ti mai ing ka. Ahi chu part time hile le zia kha hun nang le hung kipan til ahi. Hoi tak in maban la hung sunzawm zel ding kinep a um a maw. Ahileh thudot hile kidong to zel i tin, la le a tam tho a maw. Chun tu'hin la khat a la ngaitha kit dingin kisai tin un. Chun, la la a nina ding ah hin bang la kisa leh la ti e, la la sak ding hi le hung gen piak thei di? A nina la ka hung sak ding hi Hinkhua ahin a kiti, Beibei Vaiphei in a sak ahi maw, a phuaktu chu Suma Khaute ahi. Ahileh, tu Beibei in a la sak pen maw, zia la chu a la ngaithai tiu le. Hinkhua ahi, a la kitung kha lo hile, aw ka lungdoi hi. Lai dang a la tong hile, kuama nang bang ei nêmtu um ding ka gel theilo. Kum sul zia chan sul bang zui in kikai bat ua in, hepina tuang lam zawt khawm in, haksatnate'n nang zo lo in, limna ni i la nui khawm sek, aw ngai nunnem nang tawh. Hinkhua ahi, a la kitong kha lo hile, aw kei liang thei hi. Lai dang a la tong hile, kuama nang bang ei nêmtu um ding ka gel theilo. La nang a zot khawm in, haksatnate'n nang zo lo in, limna in ei la nui khawm se. Aw ngai, nunnem nang tawh hinkhua ahi, a la kitong kha lo hile, aw kei liang thei hi. Lai dang a la tong hile, kuama nang bang ei nêmtu um ding ka gel theilo. Kipak um a, la hoi tak mai la hung sa. Chun, la la sakte haw hi i ngai hi chun lungdam a um a maw. Ahileh nang hi competition vel haw la pan lai khan gospel la haw le la hung sa deu sek a, zia ban ah chun la album masa pen, la la masa pen a khan le gospel la la sa maw. Ahileh nang hin gospel la tawh love song hi chia khawmpi di la ti em, ahilo leh khat pen pen kichia la ti la ngaidan a um kha em? Gospel leh love song hi maw, chia khawm chu mi khen, mi a tângpi a gel dan u chu chia khawm hi pha sa pua maw. Hilele chu zia chu eima mimal a kingai ta, love song i sak man a chu i hin dan kha phalo ding ei pua maw. Eima leh eima kha i kimanage a ngai a. Ken chu chia khawm hi chu khawk ka sa puai. Chia khawm la doi tho hi chu la maw. Kipak um a, a chia khawm, love song le a si le hi pua maw, zia khan chia khawm a khen dan kha thip a ngai ti mai tin maw. Kipak um a, la lunggel a hoi a. Chun, a zu ti ahileh, bang gual la maw, bang gual la hi sak nop la sa em, la hi a note hi a sângte khu sak nop la sa em, ahilo leh a niam ti haw vel hi la sak nuam a um em? Honestly speaking ah chun kei hi la sâng ka zo pua maw. Ziaziak ah chun la niam hi sak nop ka sa zawi. Aw, la niam sak nop la sak maw. La hi a thu leh a kai hi khoi zawk poimaw la sa em, nang ngaidan a maw, la thu ahilo leh la kai ti la sa khat hina khan maw? A pani in poimaw ka sai a zik chu, mi khenkhat in chu la thu a en sek a, mi khenkhat in la kai a en sek a maw. Ziaziak ah chun, ahinla keima choice ah chu la kai hi ka prefer zawi. Ahi chu la thu le chu a mamaw tho, la kai a hoilo hile chu ti kha um kit tho maw. La lunggel hi a dik ma ma a. Chun, la hung sa pan la hi ziakin nang â dingin le la masang thil thupi takte haw ahi maw zia haw kha, masang lampi kawkmutu khat le hi. Chun nang hi ka vak het dan in la le zik sek in le ka he maw. Ahileh la haw la zik phat ahileh bang gual la haw vel hi a tângpi la zik deu sek e? La hi three original song ka nei a, pathum ka nei a original song hi. Pakhat hi love song ahi, pani hi gospel song ahi. Chun, a kai haw hi ken keima voice base a maw, ken zia sak nop in a ka ti chuleh a tune hi zia nal nal in a ka ti dan dan in ka phûk king hi. Kipak um a, la haw hi la gen sek a maw, la ti ding ah chun la la hung siam dan ti haw, zia ka original song hi ti la hung gen a khan ka va ngaitua hileh kei kha a la taksang bêk lo vel bangzat hem kha ka la dong a. Hi khan la ti haw la hung siam, la siam mi la hi zia gual ah lunglutna la nei chu ka hung kipakpi ma ma a maw. Chun, vak ti ding ah chun la haw la zik phat leh bang gual lunggel la nei haw phat leh la hung zik sek a hem la hi? La hi gospel song ka phuk kha, khat kha ahileh Pathian kiang ah kipâk thu genna thu lam pang ahi maw. Zia kha, ei ti hi i vak gel ahileh bangmalo mai, Pathian in ei lungsiat a, zia chante ei puitungna hi lopi ka sa. Ziak ah chun kipâk thu genna lam kha zia khan ka phuak a. Chun final ah ka sak pen kha ahileh chu, zia khawvel ah hi i et ahileh nopsakna chu Pathian kiang lo ngal in a um pua. Ziak chu khawvel hi chu haksatnate chu kituak ding mawng ahi. Ziaziak a, tak ah hin khawvel ah hin haksatnate haw, lungngainate haw tuak maleu hinle, Pathian kiang i tung phat uleh chu lungmuang tak ah sawldam ding i hiu ti base lam pang khan ka hung phuak ahi. Chun zawl la kha chu ahileh, mi khenkhat in heartbreak lam pang ahi ziak a khan, mi khenkhat in mi la phuak khum hem ti vel eng gen u hilele chu, mi ka phuak khum le ei dik pua, ka lungthim ah a hung um ziak a khan ka phuak tawp ahi. Ahi chu la, la hung phuak dante haw i va ngaithâk in lungdam a um a. Hi chun, ahi kiholimna leh a nuam a maw. Kan kiholim to zel i tin tu'hin, la la a thumna dingin bang la kisa le la ti e? A thumna din, Rose Suma Khaute ma ma'n a phuak, Zorinzuali Khiangte'n a sak hung sa ding kei. Zorinzuali Khiangte, kei dingin Rose ti kha maw. La min tawh le kibang a. Ngainuam ma ma hi la le la hung choose fu a. Chun, tu'hin, Rose ti la, Rose a pat in a la ngaithai ti. Kei dingin Rose, ka lunglai Rose, chul theilo Rose, ka thiak ngamlo Rose pâk la hi. La pâkna huan in kultu hi ka nuam, hepina'n hun chamno zing ka ti. Duat le hepina'n kul in, lim le tai in pâk sing seng la tin, aw ka Rose, aw ka Rose, pâk sing inla, a pâk hoi vengtu ding, a ling umte bangin, kei le a vengtu hi ka nuam hi. Ni khat lunglai henêmna mai ding, ka Rose pâk hoi thiak a chul mai ding. Ka phal lo, la pâkna huan in kultu hi ka nuam, hepina'n hun chamno zing ka ti. Duat le hepina'n kul in, lim le tai in pâk sing seng la tin, aw ka Rose, aw ka Rose, pâk sing inla. La pâkna huan in kultu hi ka nuam, hepina'n hun chamno zing ka ti. Duat le hepina'n kul in, lim le tai in pâk sing seng la tin, aw ka Rose, aw ka Rose, pâk sing inla. Kipâk um a, ngainuam um ma ma, Rose in kei dingin Rose ti a sak chu i la ngaitha tau a. Chun, enthatute haw zosia le nuam sa chiat ding i hiu a. Chun thanuam tak in ei le piak chiat inla tin un, tu'hin la le tam ta pua maw, ni a hem cha um ahi ta. Chun kiholimna le a nuam zel a, kiholimna maban a la sunzawm kit hitin. Ahileh Rose, tu chung ah Vahui TV solo competition ah khan maw, zia a competition ma a pat ah khan la hi live ti haw vel ahilo leh program ti haw vel la la sa kha ta e? Ka sa kha nai puai, school program haw leh chu thu chu mai ta ti platform i ho chun ka sa kha nai puai. Aw, a zu ti leh, tu chung Vahui TV solo competition ah la performance kha maw, zia kha nang lungkim la kisa e? Live a khan, final a khan chu I can do better than that, hilele chu ka lungkim bêk puai. Lungkim bêk lo maw? Ahileh, i Vahui TV solo competition a dingin winner la hung hi ta maw? Zia khan, ahileh, zia a khan winner la hung hi a khan la lunggel, zia winner dinmun a la hung tun a khan maw, zia khan bang gual lunggel la nei em, zia la lunggel kha neucha la va gen thei diam? Winner ti ka hung kipuang a khan mak ka sa, kipâk le ka kipâk bawk a. I lawite ka kicompete pite haw kha le a thiam vek ua. Ahi, kei ti Pathian jal ah first ka hung tung thei kha ka kipâk ma ma ahi. Ahileh, zia na khan first la hung lâk a, zia khan final a khan vote ti haw vel le la sim u. Zia khan lawi tampi'n le comment na haw vel ahilo leh nangma personal message haw vel le maw, zia khan hung kipâkpinau thu haw hung puang ngei dingin ka taksang a maw. Ahileh zia la lawite, a hung kipâkpitute la lawite kiang ah khan tuni hun ah hin gen nuam la vak nei kha em? Ei thiamna chu thu chu mi ta inlang, support, mi support, i lawite support, nu leh pa support hi a ngai ma ma ing a. Chun, zia vote kihawl sung ah khan le ei support tu lawi leh pai ka hau a, ka kipâk ma ma a, amau kiang ah ka gen ut chu hileh, maban in le ei support to zel unlang chun, i lungsiatnate haw, la lungsiatnateu haw, lei supportnateu ka mamaw ma ma ahi ti ka gen ut hi. Kipâk um a. Ahileh, tuni hun ah hin la sa dingin hung khawm i hi. Chun, tu'hin a la palina ding ah ahin bang la kisa leh ti hi la lunggul em, lei va gen piak thei di? A palina hin keima original song, love song khat maw, hung sa ding ka hi. A la min neucha la va gen thei di le? A la min chu maw, sorry, a la min chu, a la min di chet le chu ka nei puai, ti mai ing ka. Ahileh a la thu hi kihe kha nailo. A zik chu ka bang khat public deu ki publish nailo ahi zik a kha, a la min di kha le ka phuak nai puai. A zu ti hileh tu la la hung sak ding pen nangma original pen hi kua vak dedicate deu, vak ti pakhat nuam deu, lawi leh pai hen lang ahilo leh kua, a la entute haw maw, la vak dedicate nuam khat to um diam? Zia la hi broken la hi maw. A broke te a di, a broke te a di hi mai na. Kipâk um a. Ahileh, zia chu a broke, tu lungthim lunggel nuam lo, lungthimnate haw a khan a la ngai ding un la doisak ahi mai a maw. Ahi chu kipâk um a, tu'hin Rose a pat ah ama original song, love song khat sun sun a hung zik, la zik hung kipan pan ahi, la sak hung kipan pan ahi. Tuni ama original love song a ding ah first original hi tu hun hin hung sa ding ahi. Entute haw zosia'n thanuam tak in a la en i tiu in, tu'hin Rose a pat ah ama original song a la min le um nailo chu a la ngaithai tiu. Lungsiat leh hepina sâng pen kilan in, i hinkhua i mang zel a. Maleh âng dang lei belsan mai hi, thuak thiam a hang e. Lungsiatna khut ah kilem in, lamsau chiat in i kitiang, maleh a thawn mai ding hi ta maw, aw ngai. Thil lai kithanem um i, luan thi ka thiam. Nang ngaina nisin hun ka mang zel a, ka lunggel hethiam lo maw. I nuikhawm a i len lai nite, geldok chang la nei e. Lungsiatna khut ah kilem in, lamsau chiat in i kitiang, maleh a thawn mai ding hi ta maw, aw ngai. Thil lai kithanem um i, luan thi ka thiam. Lunghel a um ngei e, i len lai ni hunte kha. Thil laina in ka ma leng le, mil mai tang ka. Lungsiatna khut ah kilem in, lamsau chiat in i kitiang, maleh a thawn mai ding hi ta maw, aw ngai. Thil lai kithanem um i, luan thi ka thiam. Kipâk um a. Nangma original song a ngaithâk um khop, a ngaithâk nop ma ma maw. Ahileh maban a hinle love song hi zik to zel dingin lunggel la nei e lo ahileh tu chung a la zik hin kihaisan zing ta leh ti lunggel la nei, la lunggel neucha ka vak he nuam a, ei va genpiak thei diam? Love song chu maban inle hung zik to zel dingin ka kisingsa tho hi. Kipâk um a. Love song ahi, gospel song ahi, hung zik to zel inla, zia chun late haw leh hung sa to zel inla tin. I chun, tu chomcha a khan la album khat la release a maw. Zia kha, zia album la hung bawl kha, masang a Vahui TV solo competition a la hung pan ma deu a la la record u helo ahileh, zia masang a khan a la, zia zo a pat a khan la hung, late haw hi la hung bawl pat a hem, ziate haw hi la hung kipat dante haw, la album hung kipat dante haw hi ka vak he nuam a, neucha. Ka latest tu music video ka bawl pen kha ahileh, Vahui TV solo competition ka pang zaw a khan ka record tu chun video kha le ka shoot ngal uh ahi maw. Zia chu ka pang til lai a khan ka la sak phuaktu Pa ST Johnson Suantak, ama khan ka number hi a la hawl a. Chun zia kha la ka hung saksak nuam hi a ti, a la kha a hung pi chun ka record u, video haw le nal tak in ka shoot chai thei u ahi. Kipâk um a. Chuti hileh, Vahui TV solo competition la hung pan kha, Pathian in nang â dingin lampi pha leh hung guanpiak ding le hi ding ahi maw. La hung masawn to zel inla tin, ti chu keimau lam in le ka doisaknau ka hung lan a. Chun, ahi hileh, tuni hun ah Vahui TV team ten live show ding ah a hung kiko hi, bang gual ngaidan la nei e, neucha la vak gen thei di? Life hi mi hin opportunity hi a mawk mu pua. Kei ti hung kipan pan pan live ding ah lei ko hi thupi ma ma ka sa. Chun la kiang un le kipâk thu sâng tak ka hung gen ahi. Aw, a chuti i, kipâk um a chun, la sak hi hak ma ma mai thei, hak ma ma ding ahi. Chun, la hi live ah sak, biakin program haw vel ahilo ahileh function ti haw vel, artist hina khan hung sa pan ding la hi maw? Ahileh tu hun tiang ah la hung kipatna ah hin, studio le la le khat ni lam la hung record tho ta. Studio la sak tawh live ah hi ti sak hi, nangma'n hoi zawk hi nuam la sa zaw e? Studio chu i sak ka hi, hoi deu a serious a ngai a maw. A ziak chu i kirecord ahi, hoi deu a kirecord hi ziak khan serious a ngai a. Live chu hileh en eima own style a hem, i nop nop dan in hung puk, a kipawdok thei a. Chu live hi nop ka sa zaw e. Vahui TV te'n zia gual a platform hoi tak hi ei khangthakte â ding ah la hung phudo hi lopi ka sa. Chun, maban in le hung sunzawm zel unlang, mi, youth tampi a talentteu phungdaw theina ahi theina din, Vahui TV te le hung machâl hen lang. Chun, La gen nuam chu a kihe maw, hung machâl zel un, la ti hi mai a maw. Chun kipâk um a, Vahui team te'n le thei kham kham in i nam â dingin, i nam leh society â dingin pan hung kila zel intin, chun, khangthak bangzat hemte le zia gual platform hi hung kipe to zel intin, i nam sung ah hin la sa thiam tak tak tampi um a, ziate haw hi platform hung kipia intin, mi dinmun tiang din theina ding ah hin, zia khan hung kiguanggal ding ahi. La sa thiam i nam sung ah tampi i nei a maw, ziate haw hi la ban ban in hung kinei ding ahi. Hichun, tuni hun ah zia gual la hun man tam tak mai le hung piak ziak un, la chung kipâk thu ka va gen a chun, la la hi la panga ka hung kiging a la te tu'hin a chaina ding hung hi ding ahi ta maw. Hi khan, la la a chaina ding ah hin bang la kisa leh la ti e? A chaina ding hi Mizo la ahi, Tuna Erawh Zawng a kiti. Zia chung sa ding kei. A satu? Sawbua. A satu. Kipâk um a, Mizo la khat la hung kiging a, chun zia la la pen chu ngaithâkna a la nei tai tiu le. Van ah chuan nang in suilungrualte in, chungsiarte kan chiar dun, chawrthlapui eng nuai an lungkham neilo ve, biathu kan inhlan, khinchen le thei hian, tuman ruat ngailo. Tuna erawh zawng nunlui mual liam nung, thawnthu an chang zo ta, a va mang ngai e. Hringnun her dan hi ka man phâk lo ve, min hmangai bertu khan ral ang min do ta maw. Duthusam leng in tinkim dawn dun in, hun leh nite kan mang dun, chawrthlapui eng nuai a lung lungkham neilo in, biathu kan inhlan, damchhung sa mang e, hre theilo turin. Tuna erawh zawng nunhlui mual liam nung, thawnthu an chang zo ta, a va mang ngai e. Hringnun her dan hi ka man phâk lo ve, min hmangai bertu khan ral ang min do ta maw. Tuna erawh zawng nunhlui mual liam nung, thawnthu an chang zo ta, a va mang ngai e. Hringnun her dan hi ka man phâk lo ve, min hmangai bertu khan ral ang min do ta maw. Kipâk um a, la hoi tak in le hung sak piak a, a ngainop um khop ma ma. Chun, tuni Friday night show i hung neinau a hin, a hun chaina lam i hung tung to tau a. Chun i program le hung chai ding hi tau a. La vaithâk nuamna, gen nuam, gen hetmil la vak nei kha diam? Vaithâk nuamna, la vak gen hetmil khâk a um a, la vak gen nuam a um ahi chun vak gen. Ka vaithâk nuam chu, zia ei le i first time ahi ziak a hin, i bawlkhialna, i theplona le tampi um intin, zia chu viewerste'n le ei la hetthiam din ka hung chial ahi. A masapen ahi ziakin, la nervous dan la vak gen a, ei le a kichuti tho a. Chun, la sak hile thil bai ahi pua chun, a la entute, a la thiltute haw, viewerste haw le keimau lam a pat in ka genkhial uh, ka sukkhial uh tampi um ding ahi. Ziate haw kha gensiatna ahilo ahileh, ti haw in mang zaw lo in, comment section ti haw vel ah le, hiti zaw leh ti ngaidan i nei um ahi chun, viewerste haw khan comment box ah khan ei hung comment piak unlang, tuchung Friday night show i vak neina Rose tawh i la holimnateu leh i late haw i la sakkhawmnateu haw ah sukkhial bawlkhial a um ahi chun, la ngaidamnau mipite kiang in ka hung don u. Chun maban kit ah Friday night show um to zel ding ahi chun, zia updatete haw i mu theina ding un subscribe ei la bawl piak unla. Chun, i channel uh a hung khanto zelna dingin mipite'n le la ngaidan uh le hung gen piak zel ding uh ti hi keimau Vahui TV lam a pat in chialna ahi. Tuni hun ah zia live show kimatna ah mawpuakna technician lam ahi, mawpuakna neitute zosia leh, chuleh guest lamte hi va, musician lam ahi va, la leng uh chung in kipâk thu ka va gen a. Chun, tuni â ding i program uh chu zia chan chu ahi tai. Entute zosia mangpha, ka kipâk e.